Ruáingga morotfuainde endila goijjé dé, Ruáingga morotfuain hosra dé, Ruáingga morotfuainde maiyafuaindóre fire dé, Ruáingga morotfuainde endila, endila, endila. Bout thíkka hodún, yián to hodún giya hotá hodún cúru óiye. Cúru goijjé dé ín tuáñra honte hoói faro. Nohoiyúm, nam dóriyóre, ere óilde. Toi ekkán hotá óilde, Ruáingga morotfuaindóre engori galali goródde, Ruáingga morotfuainde tuáñráre engori ki goijjé? Hondin tuáñráre zaiyóre, tuáñrár dháke zaiyóre ki goijjé Ruáingga morotfuainde? Ere zeddún maincé taráre galali gorér, galali gorédde hítarar dhamak maruk age diyé hísabe tará hére zaiyóre galali gorédde. Mogor tuáñra hítarare wapes galali gorór mane tuáñrar dhamak mari age diyé óibo maincé. Há? Tuáñrar dhamak mari guguli giyé óibo. Há? Zeddún buzé dé manúic asé, zeddún Ruáingga morotfuain ókkol buzé dé manúic asé, tuáñra tará nizam asíle, tarár dháke nozale. Há? Tará yó to maincóre endila gorí hotá hoiyé video banai farile, video attack gorí video banai farile. Manúic ín ki óiye dé, manúic ín ede kessú no hoó. Añára yó Ruáingga community r mazé, añára yó Ruáingga morotfuaindór bútore, buijjó né? Añára honódin tuáñra zaiyóre kessú no gorí. Tuáñra Ruáingga fuain, Ruáingga morotfuain, Ruáingga morotfuain engori tuáñra engori nizor koumor bodnami no goijjó. Yián mazé aiyóre. Assalamu alaikum. Na ma baf hoi farir, na kessú izara hoi farir, kiyólla hoilé ítara bicí bála. Ítarar lói fola hadem eggúa lói kengóri join gorim. Thu. Sef felailé yó cók lager. Yían olla bura no lage, añáttu cók lage dé, mani nakor cóñri sák gorí olla dó no rakím dé, éilla manúic uggúa join gorí video banar hoilé yían cók lage dé hotá. Guwar mazé sef felailé ki gorí cók hom laito, lekin manúic íbar uore sef felailé yó cók laibo. Hétolla íbar nam aññí fol raikki, fol ókkolor maincé kessú goré né ki no goré. Hétolla gor, zin gora fore ín goro. Ar soón aññí Ruáingga maincólla hodún ham gorír. Ar video íballa bóli zattú zattú ham nái, tete bekkúne repost gorí gorí óre Facebook ot agagura upload gorí óre views ókkol far beci. Ínolla bóli onorár góror mazé thiañ aiyér. Ínolla bóli hodún hána hái faron. Yíanolla bóli aññí bicí thankful. Onoráre aññí hórat di dein. Hon, hórat in. Bicí cúkuriya. Ar onoráre bicí cúkuriya hoito sair aññí. Añálla bóli onorá jonnotor rasta kúli diyum de hétolla. Abar ar hodún bekuf ókkol fan hái aiyére, hoódde aññí bóle Kuranor mazé nomás uddá forodar hókum noó hoiyí. Becók asé bekuf ókkol, nái hoiyí de noó, asé. Ayat íbar mazé ze nogoré foroda ítararé haçi félai dito noó hoó. Zodi éilla óito bóli onorár foóila cúttu haçi félai deya foitto, kiyólla hoilé onorá hozone foró de nomás, fañs thaim. E aññí en hoiyí de, forodar hókum asé. Ze gorér, te gorér, Alla kúci óibo. Ze nogorér, zar zuab te dibo. Onorá kiyamot duniyair mazé aníyore, faisala gorí hone óiyon de. Hone fúnedde onorár gín. Thík asé, lamba gorí hotá hoitó sailé bout dhoilla asé. Lekin baittar mazé hótom goittó sair. Onorár character aró cúndor gorí baire aiccé. Ela maincé bekkúne hoi faribó. Ítararé etolla ana lati mari duñrai diyé den hoiyóre. Onorár video lla bóli aññí hañdim bóli thaijjó no lla, aññí hañdi de maiyafua noó, hañdai de maiyafua. Hotá yían cúndor gorí demakor mazé boái loiyó. Aññí bicí kúci tehón. Kiyólla hoilé añár neki bicí barer. Yíanolla bóli cúkuriya. Bicí cúkuriya, deikkó no hoduggún faida koumolla ham goillé. Há, video ibá acá no goríban, fosón no goríban bóli acá gorír. Toi ibálla bóli onoráttu bout views ókkol milibó. Hámo, hámo, aññí bicí kúci. Ar Rohingya community tálla. Thank you.